Сэмэн. Оннук ол. Балык маҕада папада үөскээбит оҕо киирэ манна оттуку саамай ыстыраашын бочуоттан местеэн олоро. Сэмэн ати аҕайдык киирэн олор. Так. Оттуга дии. Сэмэн. Мин аан бастаан мин кутан биэрэбин. Онтон собоҕун эмиэ туохтуом. Коля, аттыгы самахтанар үчүгэй миинэ буолбут. Ой, буолла. Уу курдук иһэр Биир бокката таҕыстаҕа дии. Онто туран дьэ уонна аһаатыбыт. Онто туран буолан ол графиныттан кутан куттан Собо миинэ да? Да, Вася, эн исире, уонна сүк. Ой, наһаа Үдэ үчүгэйдик эҥэрдэһэн доҕордоһон иһэбит. Суруйааччылар доҕордуулара диэн, суруйааччылар бэйэ-бэйэлэрин ытыктабылга сыһыаннаһыылара диэн оҕо оонньуута буолбатаҕа. Билигин Игнатьеве сорудах биэрбитэ. Ол түһэриибит аатын туох диэн ааттыыбытый Вася, диэн. Ону толкуйдаан баран туох диэтин диэн Коля. Никасис. Таас тумут күөнүгэр диэн ааттыахай. Оннук ааттаах буолар цикл. Василий Васильев Харысхал туһунан. Кинини санаатахпына ото ити хаалан хаалбыт кини спектаклэ эргиллиэм хайаан даҕаны диэн оттон миэхэ эрэ буолбатах элбэх киһиэхэ итинник санаа охсуллан ааһара буолуо оттон онон бүгүн биһиги кини биир эргиллиитин туоһута буоламмыт ото кини туһунан эмиэ ахтан ааһардыы сананныбыт. Бүгүн биһиги биэриибитигэр кытталлар кини үөлээннээхтэрэ, ону кытта оттон бииргэ алтыспыт дьоно Александр Лукин, Саха народнай артыыһа, Советский Союз государственнай бириэмийэтин лауреата Герасим Семенович Васильев, ону кытта Анатолий Слепцов уонна мин аттыбар олорор Рустам Каженкин эмиэ харысхал элбэхтик сүбэ-ама биэрбит буолуохтаах, элбэхтик сэлэспит, кэпсэппит буолуохтаах. Ону таһынан саха народнай суруйааччыта Семен Андреевич Попов-Тумат уонна оттон саха народнай суруйааччыта Россия суруйааччыларын союһун үрдүкү сүбэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов. Аан бастаан ото тылы эдэрдэргэ биэриэххэ диэн, онно оттон Рустамтан хаҕылыахха диэн. Баһылай Егорович ханнык даҕаны түгэҥҥэ кини олоҕун ханнык даҕаны эйгэтигэр чахчы норуодунай этэ диэн билигин этиэххэ сөп. Туохтан саҕалаан народнай аатын биэрэллэригэр дьэ биир ону быһаарар киһи хас да кандидатура түспүтүттэн мин мантан балартан харысхал эрэ билэбин диэн. Онтон норуот суруйааччыта диэн норуот билэр киһитэ буолуохтаах буоллаҕа дии диэн оннук кэпсээн баар. Биһиэхэ сыһыана диэн биллэн турар бииринэн эдэрдэр сүбэ мунньахтарынан онно хайаан даҕаны кини биһи бастакы өйдөөн хаалбыппытынан мап-мааны таҥастаах, куруук уонна мэлдьитин хайаан даҕаны ырааҕынан эҥсэн, хайаан даҕаны бу суобас туһунан, талаан туһунан, киһи айар үлэтин туһунан этэн баран дьэ тэйэр үгэстээх этэ. Онтон дьэ кэлин сыыйа-баайа бу кинини биллэх, кинини алтыстах аайы чугаһатан, биһи көлүөнэттэн биир саамай кэнникинэн оҕус миигин чугаһаппыта. Кинилэр Гавриллыын ордук чугастара да тоҕо диэтэххэ бииринэн ол история тематыгар уу кэпсэтэн хаҕалаатылар эрэ олох били хаҥаах баттанан баран айаххын атан баран истэн баран олороҕун. Бу билэллэрэ элбэҕин, бу хитимнииллэрэ үгүһүн, бу арааран өйдүүллэрэ, тугу эрэ хаҥаны арыйаллара, кыратык мөккүөһүн ылаллара туох да үчүгэй баҕайы буолар истэн олорорго. Аны буоллар өлүөн аҕыйах ый иннинэ сайын анаан-минээн миигин уонна Гаврилы Аммаҕа күүлэйдэтэ ылабын диэн олох харах күүһүнэн кэриэтэ бэйэтэ массыынатыгар олордон бэйэтэ ыытан баран антах Аммаҕа Мээндигигэ дьиэтигэр түһэрэн аны туох баар кини маны эһиги билиэхтээххит дии санаабыт сирдэригэр эмиэ массыынанан кэритэ сылдьан көрдөрөн, саһыл сыһыыттан саҕалаан Тыгын Дархан киинэ уһуллубут сорох туохтара онно тураллар, объектара. Ол онно тиийэ көрдөрө, аны алааһын аатын наар умнан кэбиһэбин. Кыһыллар уонна үрүҥнэр бүтэһик кыргыһыылара буолбут алааһа. Саһыл сыһыы буотах. Ол онно сырытыннаран бүтүннүүтүн олох бэйэтэ кэпсээн, аны атаҕын тоһута сылдьар кэмэ этэ. Инньэ гынан били туохтуур наар массыынатынан тиэйэ сылдьар. Онон анаан-минээн маанылаан, сүбэ бөҕөнү биэрэн, онуттан киһи ороҕун телевизорга кэпсээбэт, ол гынан баран саамай кини болҕомто уурар саамай этэр этиитэ улахан да мунньахха биир-биирдэ хааллаххына талаан туһунан. Арааска барытыгар, туохха барытыгар харда талаанынан барыахтаах диэн. Киһи талааннаах суруйуутунан эрэ ити бездарноһы, безграмотноһы, нүдьү-балай сыһыаны барытын онон эрэ кыайар киһи кыахтаах. Онон эһиги олох талааннаахтык суруйар буолуохтааххыт диэн куруук онон хороҕор мөҕөр да аҥардаах этиэн сөп, ол даҕаны минньигэстик иһиллэр буолааччы биһиэхэ. Хороҕор ол чахчы сүбэ-ама быһыытынан этэн аһарыан сөп. Онно биир түгэни бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу Урсун даҕаны, Баһылай Харысхал даҕаны миэхэ бүтэһик улахан хаартыскаҕа түһүүлэрин итэҕэйбит дьоннор эбит диэн. Мин бастаан ону хайдах эрэ өйдөөн бараммын соччо сөбүлээбэт этим. Олох ылыммат этим, бу хайдах хаартыскаҕа түһэрбит киһиҥ ол үчүгэй баҕайы улахан фотосессия оҥорбутун анаан-минээн били элбэх кадры олох сүүһүнэн кадры түһэрбитин кэнтэн киһиҥ суох буолан хаалар буоллаа дии. Бүтэһик оннук түһүүлэр курдук буолан хаалар. Хаартыскаҕа ким Урсун киэнэ олох көрдөһөн туран түһэртэрбитэ. Казань Кремлигэр. Онно кэрийэ сылдьан түһэрбиппит, оттон харысхал буоллаҕына Аммаҕа. Бу дьэ мин наһаа суолталыыр арыым, манна хайаан да түһүөхпүн наада, аны бу улахан суруйааччылар бары атах ыгынньах түспүт хааскалаах буолааччы, мин эйим оннук түһүөхпүн баҕарабын диэн били туһугар ахтыы кинигэтигэр онно туох атах ыгынньах олорор ити мин түһэрбит хаартыскам итиннэ турар. Онно кэнники санаан көрдөхпүнэ, ол туох куһаҕан бик курдук буолбатах, төттөрүтүн киһи киһиэхэ итэҕэйиитэ оннук буолар эбит. Ол итэҕэйэр буоланнар, эрэнэр буоланнар оннук түбэһэн хаалар эбит дии саныыбын. Кэнники санаатахпына, онно ол биллэн турар биһи убайбыт бэйэтин талаанынан ол дэлэҕэ даҕаны Саха театрыгар ровно ити колоннай залга улахан убайдарбыт ааттарын кэнниттэн маннык өссө биир иккис эркинигэр бу хаҥа кирбиини көрдөрөр, хаҥа үйэни көрдөрөр уонна бу театр баҕар хаҥа атын таһымын хайысхатын көрдөрөр курдук сиргэ онно аата суруллан турарын биһи наһаа үөрэ улаханнык долгуйан туран ылыммыппыт. Биһиги убайбыт аата мэлдьи оннук чугас чахчы сылдьара буолуо дии саныыбын. Айымньыларым буоллаҕына биһиги ордук кэпсээннэрин өссө даҕаны ырытан, өссө даҕаны кэпсэтэн, уус-уран таһымын иҥэнин быһааран, өссө даҕаны ааҕааччыга тиэрдэр сорук турар диэн көрөбүн мин. Анатолий, мин эйигин Харысхал Андрей Савичка билиһиннэрбит түгэнигэр баар этим. Ол түгэни өйдүүбүн наһаа боччумураан кэлбитиҥ Андрей Савичка. Ону мин өйдүүбүн. Дьэрэ. Атын Баһылай Дьөгүөрүс туһунан мин өссө эрдэ били депутаттыыр кэмигэр хадары хаһыаккайын көрөммүн Хэҥэрэ аахпыттааҕым кини Верховный Совет депутата этэ буолла дии. Ону депутат суруйааччы өссө уһуох булла дии кини кэнниттэн. Онно кэнники буллаана эмиэ биир чугас доҕорум Илларион Федосеев аан дойду чемпиона эмиэ Баһылайдыын табаарыстаһар эбит этэ. Онно Илларионнуун алтыһарбытыгар ону Баһылай туһунан иин кэпсээччи. Онтон дьэ бу литература үктэниим дьэ бу Баһылайдыын билсиһи алтыһыы онтон хаҕаламмыта диэн бэйэм сыаналыыбын. Тааттаҕа сырыттаҕын отон хайаан да миэхэ кэлэн хонон сылдьан ааһааччы мин даҕаны хаста даҕаны кини дьиэтигэр хонон турабын. Онно дьэ ол түүннэри кэпсэтиһэн, ону-маны ырытыһан эмиэ түүн үөһүгэр дылы олорор буолар этибит. Хуруйан хаҕалаан иһэн мин оннук чэ оччо туох миэхэ бэриллибитин биһэм даҕаны билбэккэ ырыҥалаабакка ырыттахпына ол баһылай хойуска хайаан да киириэххин наада диэн агитациялаан дьэ кини өйүгэн. 15 сыллаахха литература сылыгар суруйааччылар үстэригэр киирбитим. Онон чиҥэтэн үһүс кинигээн таһаарыахха диэн эмиэ ол хаччытын туорин сүүрэн-көтөн көмөлөһө сатаабыта. Рекомендациябын эмиэ кини суруйан турар, ол хойууска киирэрбэр. Доҕор туһугар дьэ били кини төрүт хасса суох буолар эбит этэ. Холобура, ровно пандемия хаҕана били итигалы киһи аймаҕар да кыайан киирбэт түгэнэ этэ буолла. Онон орто халымаал элиһи дьэрэтим онно куоракка кэлэн Баһылай хоннорор кыахтаахын төрүт кэл диэн биир биэс тыла суох ыҥыран хоннорон дьонно күндүлээн маанылаан көрсөр этэ онно киһи өҕөрө баар ынырык асчыт туохта ас араас көрүҥэ дьэ киниэхэ баар буоларын тахса тура тахса тура дьону кэпсэтиибит эмиэ уһаан кэҥээн өргө дылы оннук олорор буолар этибит. Уонна кэнники киниэхэ хонорбор ол бэйэтин били оҕо сааһын туһунан инти айымньыларын кэпсээнин хаҥа буруолуу сылдьар миэхэ көрдөрбүтэ. Маны маннык курдахпына хайдаҕай бу хөптуугин диэн сүбэлэһэн ыйыталаһа сылдьыбыта. Онтон ити били таптал үс муннуга диэн баар дии ол дукатын мин эмиэ хаҥа хуруйан иэн көрдөрбүтэ сөрүө туһунан эмиэ кэпсээниини кини били сырыытын киһи кидьик өйүгэр баппат киэҥ далааһыннаах ол Австралия тиийэ граница таһынан онон манан хаха иһирин эмиэ барытын кэрийбит журналисты дьон хоту иһин сылдьыбытын иһин туһунан Биһиги бу омук суол айан кээмэйин бириэмэнэн ааҕабыт дии. Километринэн биэрэстэнэн буолбакка кэминэн ону ол араастаһыытын туһунан эмиэ көстүөн сүрдээх эмиэ дьикти кээмэй эбит диэн кэпсээбитин өйдүүбүн. Өйдөөбүтү көстүөн примерно уонча биэрэстэ буолла дии. Күн устата ыал көһөр туга диэн курдук. Онтукан буллаана ол хоту ханна эрэ сырыттаҕына биир талаһыт оҕонньор ыгыт ол бассыбыт онон киһитэ чугас манна үс көс диэбит. Онтуката ол хонугун ааҕар эбит ол киһи. Ну тиийэн бара палаакка тураран хономмута дьону үс түүн палаакка хонон дьайынан тиийбитин кэпсиир этэ. Кини сырыытын дьэ били батаһатаан диэби курдук эмиэ тохотун иһин кэрийэ сатаатым саха сирин соҕурдун хотутун көрбүтүм гынан баран дьэ Баһылай сырыытын киһи кыайан иһиппэт. Айар үлэҕэ эмиэ аамыстаан ол миигин хойуска туох киллэрэр агитациялаан онтон аны кэнники наар драмаҕа көһөрө сатыыр буолбута. Драмаҕа үлэлиир киһи суох буолаары гына диэн мин бу Андрей Савичтыын үлэлиирим курдук эн эмиэ үлэлиэххин наада диэн этигиллэрэ сылдьыбыта. Театрга угуйар буллаай. Киһи үөрэрэ диэн тыыннааҕар билин народнай буолан үлэтин иэнэ көстөн син бэйэтин санаатын ситэн бу дойдуттан күрэннээх буолуох. Онтон кычык хойуспут туһаайахсыйда диэххэ сөп. Ол Баһылай да барбытыттан, Урсун да барбытыттан. Кини курдук эмиэ утумнаан бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ситим халҕанан бара турарыгар үлэлэһэр наада буолара буолуо. Ол чааһыгар эмиэ биһиги тугу эрэ толкуйдуохпутун наада дии саныыбын. Баһылай дойдутун наһаа ахтар, сыаналыыр, таптыыр этэ. Ону били Википедия суруллар дии, төрөөбүт сирэ уонна өлбүт сирэ диэн онно төрдмээн дигитэ. Сылдьара сүрдээх символичный дии саныыбын били бэйэтин дойдутугар бэриниилээҕэ көһүннэ дии. Тыгыны бэйэтин олоҕун былаанын барыта иһиттэ диэн хайда эрэ бэйэм ылынабын. Бэйэтин тыла дии били киһи баҕа санаата улахан уонна күлүмүрдэс буолуохтаах диэн кини эмиэ оннук бэйэтин баҕа санаатын ситэн бу сиргэ кэлэн аастым. Дьэ, отуһуттугунан өлө Окко. Күһүн тигээйи иннэтэ түһэ илигинэ тиктэрэр үчүгэй диэччилэр. Баһылай Харысхал ханна эрэ туоҕар биир учуутал эмээхсин арай ну умукка дьони билдэ кэпсэтии буолбутугар. Дьэ да улаханнык өһүргэнэ олоробун туохтан диин. Баһылайы Харысхалы посредственность диэтэ ол эмээх. Ол дьэ дьарыктанан үөрэнэн туохтаан да маннык бу таҕыста народнай суруйааччы буола үүннэҥин диэн. Хайда оннук буолуо Харысхал оҕор даҕыттан посредственность буолбатаҕа этэ дии. Уонна итиннэ биирэ этиэххэ наада. Кини төрүт оскуолата Гольдеров оскуолата. Гольдеровка холобур ити Гольдеров кыыһа Хэмэн Хапытыанап, Наума Харысхал ити кини саха тылыгар үөрэппит оҕолоро буолла. Ону мин саныахпар оҕонньор баарыгар астыммыта буолуо дии саныыбын. Уонна ити ахтааччылар иһин биир били утум ылбыт киһи уонна онтуойун тута сылдьыбыт киһи Мопсуйанан уолаттар ити итинник үчүгэй баайаатык ити биһиги табаарыспыт доҕорбут буолла. Туһунан ити ахтаргыт саныыргыт уонна хайда эрэ кини үктээн барбыт суолун устун өссө кинини куоһарардыы бардаххытына дьэ өссө туһана аҕалыа буолла дии убайгытынааҕар өссө ордук. Онон дьэ кытаатыҥ. Семен Андреевичка биэриэххэ тылы. Ото били манна таас сумуска бастыгы кэлэрбитигэр харысхаллыыннаар хаадьылаһа дьаргыт аһыы олорон буоллун кус үргүү олорон буоллун били тиэрэ бараргар аттыар харысхал олорор этэ. Үчүгэй ити иһитин уонна хаһыллыма сиири үчүгэй эппиэсийдин ыраастыыр буолбат уонна сиэтэҕэ дии Киргин минин иһэрдэллэр эбит Туох эрэ ыарыыга. Ол эмкэ. Эмкэ. Үөскэ диэн оннук. Улахан ыарыыга туттуллар. Улахан ыарыыга. Дьоммут сэбиэскэй былаас саҕана европейскай медицина саҕана саамай туохпутун сиэтэспиттэр. Отоһуттарбытын. Саамай билэр дьоммутун оту-маһы, көтөрү-сүүрэри хайдах онтон эмтэнэри билэр дьоннору барытын. Биһи доҕору Баһылай туһунан доҕотторо табаарыста алтыспыт дьонноро олус үчүгэйдик аҕыннылар. Ити олус детан олох үчүгэй ахтыы буолла итиннэ. Ханна баҕара көлүөнэ тыыллан-хабыллан олоххо тахсарыгар, олоҕо общественнай олоҕо саҕаланыытыгар общественнай улахан уларыйыылар баар буолаллар. Олор күүтэн турар буолаллар. Биһиги көлүөнэ туох арыйбытай? Биһиэнэ сыллардааҕы балыырдаах литургия үнтү балкылаабыт балаһыанньа көнөн, 62 сыллааҕы уураах тахсан, саха интеллигенцията көхсүн көннөрөн, сүнньүн көннөрүнэн, саннын көннөрүнэн Дьэ, киһи хара буолар буоллубут диэн, дьэ улахан тиэмэлэргэ, улахан хайысхаларга дьэ киһилии үлэлиэхпит диэн хайысха тахсан эрэр кэм этэ. Ол кэм биһигини өйбүтэ-санаабытын аспыта. Ол кэми биһиги уолаттарбыт Урсун даҕаны, Харысхал даҕаны чиэстээхтик түмүктээтилэр диэн этиэхпин баҕарабын. Ол устудьуоннуу сылдьан, оттон икки сыллаахха Баһылайдыын кэпсэттибит. Дьэ, Баһылай, эн Амма киһитэ эбиккин ээ. Миэхэ дьэ да Пепеляев ыстаабыгар үлэлээбит, онно киирбит уонна бенуга кыттыбыт таайдаах этим. Андрей Нонгородов. Ол туһунан тугу эмэ билэҕин дуо диэбиппэр, дьэ билэбин, диэтэ уонна туох докумуоннар ханна баалларын, төһө докумуон онно баарын игин миэхэ этэн биэрбитэ. Сонтон ыла мин бу таайым эдэркээн сааһыгар 1929 сыллааҕы тыллыбыт Андрей Нонгородов Лиҥкибис Нонгородов суос-соҕотох инитэ дьылҕатын онтон билбитим. Биһиги докумуоннарынан Архивка туох үчүгэй буларбытынан хардарыта атастаһар этибит. 1942 сыллаахха тохсунньу манныгы күнүгэр Сибиир өрүстэригэр уонна Дьааҥы өрүстэргэ, Илин Сибииргэ Кыһыл Армия туһатыгар балыктааһыны тэрийии туһунан Чернышев илии баттааһыннаах нарком уурааҕа тахсыбыта. Ол уурааҕы чурапчылар биһи дьоннорбут төһө даҕаны элбэҕи чинчийбиттэрин иннигэр ол уурааҕы тыыннаах бэйэтин копиятын таба туппакка сылдьыбыт. Ол ону кини миэхэ Москваҕа ПСБ архыыбар үлэлии сылдьан ол копиятын аҕалан биэрбитэ. Олох хатан кырдьыга диэн кинигэбэр комментарийдааммын киллэрбитим. Онон Баһылай миэхэ наһаа улахан үтүөнү оҥорон турар. Онно кэпсэттибит ээ биирдэ. Баһылай, дьэ биһи норуоппут саамай үөрэхтээх хаардаах дьонноро Сэбиэскэй былааска туһалыахтаах дьоннор политика табыллыбакка олохторо огдолуйан элбэх киһи омуктарга куоппуттара диэн. Олор дьылҕаларын ирдэһэр биир эмэ киһи баар буолуо дуо диэн диэбиппэр, эдьи кырдьык, ону ирдэһиэхэ баар этэ, сөпкө эттин диэн. Дьэ ол кэпсэтии баҕар хайа эрэ өттүнэн кини киниэхэ олоҕун программатын саҕаланыыта буолуон сөп этэ. Ити сэттэ декаллааҕы кэпсэтии. Дьэ ол ону кини сүрдээх килбиэннээхтик толордо. Кини саха киһитэ тиийбэт сирдэрэ тиийтэлээтэ. Америка байыаннай архыыбыгар тиийэ. Мин олох сатаан өйбөр батарбаппын хайда булан тиийиэхпин эптэ. Ити курдук. Аны туран Өлүөн аҕайныһык атыыһыт Косиниров кыыһы көрүстэ. Ол эмээхсинтэн аҕыйах тылы истэн хаалбыта. Онон да Баһылай биһиэхэ үнтүрүтүлүү түүрүллүбүт сахабыт интеллигеннэрин тобох ибэх дьылҕаларын түмэн биэрбит уһулуччу туохха да тэҥэ суох улахан үтүөлээх өҥөлөөх киһинэн буолан таҕыста уонна онтукатын общественнай эйгэҕэ таһаарыыны Николай Иванович Максимов радиожурналист олус тапсаннар аналлаах биэриилэри араадьыйанан биэртэлээбиттэрэ. Онтон ыла саха норуота демократическай уһуктуута норуот өйөппүн диэн, историялаах өйөппүн диэн, үтүөкэн да дьонно куоппуттар, олох наһаа да ыарахан буолар эбит диэн бастакы улахан сельскэй өйдөбүлү биэрбит киһинэн харысхал буолар дии саныыбын. Кини миэхэ Асплидот Рязанскай, Австралия тиийэн, австрийскай армия капралы буолбут киһи, 300 тахса ыстатыйаны атын-атын аатынан писательнай суруйбут, английскай тылын суруйбут киһи суругун Мугден куораттан 30 ордуна икки сыллаахха суруйбут суругун миэхэ тиксэрбитэ. Мин ону бу маны кинигэбэр киллэрдим. Ол онно ол киһи ураспыт эбит. Аа, Новгорода ханнаный диэн. Ол мин таайым Андрей Новгородов сураһар. Киһитэ тыллыбыта икки сыл буолбутун билээхтээбэт эбит. Онно аны туран баһылай миэхэ өй укпута. Дибээн таайын Сэмэн Новгородов аппа быыта эмиграннарга олоҕуну туһалаабыта диэн. Ол хайдах доҕоор дии. Улахан кистэлэҥ санааларын Эн таайын аппабыытын суруйсаллар эбит латинскайынан. Ону көрөөччүлэр, кэтээччилэр кыайан аахпаттар эбит. Иннинэн улаханнык таайын аппабыыта суруга-бичигэ туһалаан турар диэн күлүү оонньуу иккэрдэн эппитэ да ити кырдьык олох хатан кырдьык этэ дии саныыбын. Баһылай Егорович Харысхал олус үтүөкэн кэпсээннэрдээх. Тураҕааска диэн кэпсээнэ наһаа үчүгэй кэпсээн. Уонна хаама кэнники дойдутугар бүтэһигин аахпыт кэпсээнэ Сөрүө диэн. Кыра баҕайы кэпсээн, алаадьы аһаҕы кэпсээн, но хайдахтаах курдук дирин социальнай ис хоһооннооҕун. Онон Баһылай олох ситэр-хотор классическай кирбитигэр кэлэн баран ити дьэ арыый да аҕыйах күнү-дьылы тойон таҥара биэрбэккэ баран хаалаахтаата. Олох, оттон итинтэн ыла кини үчүгэйдик суруйбута бүтүн классическай буола олох таһымҥа тиийбитэ. Таһымҥа тиийэн баран ити дьоллоох дьоннор, дьоллоох норуот дьонноро таһымнара тиийэн баран үчүгэйдик күүскэ үлэлээн биэрэллэр. Ол кэнниттэн бараллар. Биһиги киһи буолла дии үчүгэйдик үлэлээн олох классическай формата тиийэн иһэн ити биһиэнэ биһиэнэ курдук ити туора өлөн хаалаан биһин улаханнык хомотто Баһылай. Ол гынан Баһылай аатын-суолун тутар, норуотун көмүскээһин олус улахан эйгэтин арыйбыт киһинэн буолар. Божедоновны кытта кэпсэтиһэн-ипсэтиһэн Сахалиҥҥа олорбут Винокуров аркыыбын аҕалтарда. Итини тэрийсибит киһинэн буолар биһи киһибит. Онон ити олус улахан деятельностаах киһи. Аны туран миэхэ наһаа улаханнык көмөлөстө. Мин олох билбэт этим. Пекарскай саха бастакы лингвистэригэр сыһыана хайдах этэй диэн боппуруоһу ону миэхэ аан бастакынан Баайышап Алтан Сарын туһунан кэпсээн кини миэхэ аһан биэрбит. Иннинэн онно тирэҕирэммин ити лингвист Семен Андреевич Новгородов «Кэм кэрдии тосхоло» диэн кинигэҕэ мин онтугун туһанным. Онон Баһылай научнай историческай кинигэлэри суруйууга улахан өҥөлөөх, үтүөлээх киһи буолан таҕыста дии саныыбын уонна доҕорбут биһиэхэ үлэбит-хамнаспыт таххарыгар өй-санаа уган, материаллары биэрэн, докумуоннары аһан олус улаханнык көмөлөстө. Кимиэхэ да тэннээҕи оһох үлэни үлэлээн ити киһи ааста. Баһылай курдук киэһэ аһыыр аһа оһох буолан үс ыстакаан уунан эрэ үксэнэн баран гостиницаҕа Америка синэ хоно-хоно норуотун тыһар, үрүлүөр, харылыыр киһи арааһа ахсааннаах буолуо дии саныыбын. Харысхалбыт кинигэтэ тахсаары аҕай турдаҕына, бырааппыт били таас тумуска кэпсэтиигэ кэпсэппит ипсэппит түгэннэрбитин хааска түһэттээн ол хаастыскала баһылай кинигэтэ киирэнэн наһаа үчүгэйдик киэргэттэ буотта кинигэни онон бу онон мин бу этиэхпин баҕарабын дьэ бу фотохроника бу аппараттарынан түһэрии дьэ бу биһи норуоппут бу курдук мунньулун баайы-дуола духовнай баайы мунньуллан истэҕинэ кэлин улахан кэрэхсэбиллээх туохта тахсыахтара олору биһи дьоннорбут биэрин бигратынан байыттылар холобура Урсун Харысхал оттон даҕаны атын доҕотторбут табаарыстарбыт Николай Алексеевич, бу бырайыагы хаҕалыыргар Таас Тумус күөнүгэр диэн ото бастакы биэриитигэр Василий Егорович Харысхал баар этэ. Таҥаспытын көрүөххэ эн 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 Аны да Харысхал биир ырбаахыны кэтэр. Онно манны кэппэт. Биир биир мааны Доктор Николай Алексеевич таҥаһа хайдах буолуо? Мен ол таҥастаахпын. Эмиэ пиджак да. Оһо пиджак бэтэх. Мааны бах э сырдык ырбаахылаахпын уонна маннык курталар иһэн бааллар. Оттон Харысхал ачча хайдах? Миэхэ сырдык тоҕус ырбаахы баар оны кэтэ. Папаны кэнэ кэппэ Уах уахта саҕата көстүөҕэ. Ачча маны кэппэккин. Маны кэппэккин үрдүгэр ырбаахы таһынан бу бу мантыгын кэттэххинэ хөп Тан наһаа үчүгэйдик кыттыбыта, наһаа үөрэн-көтөн уонна наһаа үчүгэй санаалаах, настырыанньалаах кэннин наар туматы дьээбэлээн, дьэ, наар туматы дьээбэлээн, олох дьэ иҥин ырааһынайынан барытынан эрийэн, наһаа үчүгэйдик бу сөбүлэһэр дьоннор оонньуулара, күлүүлэрэ Наһаа үчүгэйдик биһи ол сырыыбытын киэргэппитэ уонна биһи убайдарбыт тустарынан наһаа ыллыктаах тыл эппиппитин дьоммут-сэргэбит наһаа үчүгэйдик ылыммыттар. Уонна ол кэнниттэн тохтоору гыммыппыт. Ол гынан баран дьэ дьоннор инньэ гыммыппытыгар Сорохтор кыыһырбыттара даҕаны хайдах буолаҕыт итинник биэриилэри итинник кэпсэтиилэр хаһан да буола иликтэр этэ онон олох хатаммат диэн модьуйуу курдук эппиттэригэр такайыахпытый дьон санаатын таба этии куруук табыллыбат суол ол гынан баран бу биһи кэпсэтиилэрбитин дьон үрдээх үчүгэйдик ылыммыттара эмиэ үөрүүлээх Оттон Харысхал туһунан ити кэпсэтии олус сылаас, олус истиҥ. Мин Харысхалы кытта үйэ аҥара алтыспыт киһи буоллаҕым. Олох эдэр эрдэхпититтэн билсэн, олус чугастык бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, бу кырдьар сааһырыахпытыгар диэри бииргэ кэлбиппит. Харысхал бу олоҕун сүрүн подвигын ол адьас эдэр сылдьан оҕо эрдэҕиттэн наһаа үлүһүйэн туран оччоттон үөрэппитэ уонна оччоттон бу утарсыы гражданскай сэрии утарсыы түгэнин аан бастакыттан олох наһаа дириҥник, наһаа добросовестнайдык олох сиһилии үөрэтэн итиннэ олоҕун анаабыт эбит. Уонна бу тиһэҕэр кыра-кыралаан, кыра-кыралаан айан сырыы бөҕөнү сылдьан итиннэ билигин этэн аһардыгыт. Сүрдээх элбэх дөкүмүөнү хаһан Бу олох умнуллан хаалбыт дьоннор туһунан наһаа элбэх дөкүмүөнү аҕалла, дьон көрүүтүгэр таһаарда. Уонна ити аҥардас Сахалин киһитин туһунан, Винокуров туһунан. материаллара. Рязанскайдар тустарынан, Кушнаревтар тустарынан материаллара. Дьэ барыта даҕаны дьэ улахан сытыы киһи. Олох харса суох английскайдыы аҕыйах тылы даҕаны биллэрэн туһатын дьэ дьоккой онон-манан эргитэн мимикалаан иҥиннээн олох толору кэпсэтэн. Ол онно немецчи үчүгэй билэр эбит. Ээ, ол немецтии олох онтуотун да туһанар эбит. Америка Америка иһин үөл диэн немецтии иһин өйдүүллэр, өйдүүр дьоннор бааллар эбит. Онон олох иннин аһарынар киһи этэ. Ол да иһин аны бу харса суоҕа, туох да үбэ хаччыта суох. Дьэ ыарахан сырыылары иһиллэн Россия иһинэн даҕаны, таһынан даҕаны ити дьоннор суолларын хайан дьэ дьонугар бүтүн көлүөнэни көлүөнэ туһунан историческай Солопкинынан саҕалаан туох баарын барытын дьонун-сэргэтин болҕомтотугар таһаарда. Бу улахан үтүө буолар. Биһи харахпыт ортотто Андрей Савич, мин, Урсун харахпыт ортотугар дьэ биһи мөккүһэбит. Ол мөккүөрбүтүгэр арааһынай подробностар барыта таххан кэлэллэр. Ол онно дьэ кини наһаа үчүгэйдик дьэ тиһэҕэр тиэртэ кини дьиҥнээх бэйэтин санаатын. Сыалын ситистэ диибин мин. Улахан таһымҥа таххан баран кини өссө оҥоруохтааҕын тугу оҥоруо, тугу суруйуо эбитэ буолла. Оо дьэ ити киинэтэ үчүгэйин. Киинэтин миэхэ наһаа элбэхтик кэпсээн, туох баар сиһилии ити сюжета хайдах арыллан испитин барытын миэхэ кэпсиир, барытын отчуоттуур. Уонна ол туһунан ити оҥорбута барыта кини олохтон барбытын кэннэ хата бу Саша ситэрэн Мин наһаа дуоһуйа көрдүм, урукку да варианын көрбүтүм, кэнники да варианы көрдүм, барытын көрдүм. Ити наһаа улахан кэриэстэбил буолар. Чахчы Харысхал аатыгар бүтүн эпоханы сырдатар дьикти киинэ буолла. Омук омукка сыһыанын. Биһиги дойдубут национальнай боппуруоска, биһи дойдубут гуманитарнай өйүн-санаатын бэйэ-бэйэтигэр окраинаҕа санаатын, гуманизмын наһаа үчүгэйдик көрдөрөр ити кэтэхтээх киинэ уонна ити киинэ дьэ үйэлээх киинэ буолар. Тоҕо диэтэххэ, ити олох умнуллубат уонна хаһан да эргэрбэт. Элбэх омугу түмэр судаарыстыба өрүү итиннэ тирэнэр ити киинэтин оҥордо. Уонна кини үлэлээбит үлэтэ барыта даҕаны наһаа кэскиллээх, кэтэхтээх уонна наһаа элбэҕи кини оҥорон ситэн барда диэн мин доҕорум туһугар бииринэн кини элбэҕин санаабытын үксүн ситтэ. Ол гынан баран киһиттэн санаатын муҥура суох буолга буоллаҕа. Онон кини өссө тугу оҥоруо, өссө тугу суруйуо эбитэ буолла ону ким да билбэт, айбыт бэйэтэ билэн турдаҕа. Оттон биһи хомолтобут улахан, доҕорбут саамай тирэнэр, эрэнэр киһибит. Ханнык баҕарар түгэҥҥэ эйиэхэ өйөбүл түһүү буолуохтаах киһигин эмискэ сүтэрэн кэбиһэбин. Киһи киһиэхэ кэпсээбэт. Бу ыарахан түгэнэ буолар эбит. Ону хайыр да кыах суох эмиэттэн үөһэттэн көрөн тураллара буолар. Бүгүн биэрибитин харысхалга анаатыбыт. Онон ити харысхал бары өттүнэн барытынан дэгиттэр киһи. Доҕор быһыытынан дэгиттэр киһи ыарахан кэмигэр даҕаны олох көмө өйөбүл буолар. Продюсер диэтэхэ продюсер ити киинэтигэр ити хаччыларын барытын бэйэтэ булан кэпсэтиспит буолуохтаах дии саныыбын. Ото бу театрга режиссер бу маннык буолуохтаах эбит диэтэҕинэ Итиннэ тута олорон эрэ хуруйан биэрэр. Ол ноутбугун кыбыммытынан сылдьар дииллэр дии. Уонна хайдах даҕаны ол маннык буолуон сөп эбит диэн баран ол режиссер тохтоон хаалбат балаһыанньатын үөскэтэн ол сразу хуруйан биэрэр. Олох түргэн тарҕан дьэ идея бөҕөтө кини төбөтүн иһэ бүтүннүү идея онтуотун олоххо түргэн баатык киллэрэр. Аны оттон айаннаабыта элбэҕэ бэт. Ол. Хуруйуута ити театрга турбут спектакльлэр ити учуутал да буоллун, Кет Мазден да буоллун, Аммаҕа саас этэ да буоллун, бүтүннүү отон хомуллан отон кинигэ буолан таххара буоллар ити полное, полное собрание сочинений. Аны билигин кылгас кэпсээннэргэ олох уһулуччулаах кэпсээннэри хуруйан хаалларбыта диигит. Ол барыта кини ноутбугар сылдьар этэ диигит. Кэпсээбитэ диигит. Исследователь быһыытынан булумньулара ити кырдьык барыта чөмчөтүллүөн наада быһыылаах. Дии саныыбын. Оттон киһи быһыытынан оо элэккэйэ, чэпчикитэ. Мин өйдүүбүн а бу таас тумуска кэлэ сырыттахпытына уолаттар тахханнар улахан баҕайы куобах булан киллэрдилэр. Ону буоллаҕына хаамай аҕа киһибитигэр диэн Николай Алексеевич тумакка туттаран кэбистэ. Дьэ онно харысхал туматтыын дьэ ону торгуйдааллар. Аны буоллаҕына тумат харысхал бачыҥкатыырым сыырар эбит урут-уруккаттан ону буолла бүтэһигэр бараһатаан харысхал эттэ чэ чэ хайдах ханыахпыт чэ давай бачыҥкабыт бачыҥка бараатастаабыт Куобаххар бырахсыахха бырахсыахха диэн наар кинилэр хаадьылаһан итинник эмиэ доҕор быһыытынан кини наһаа чэпчэки наһаа туох Онтулара хаста сериялаах бэрт уһун Уһун сериал. Сериал олох арааһынайдаан киирэн таххан. Наһаа үчүгэй дьээбэлэһии. Кыыран лааһыннаах Дьаһайаар эрэ дэгис сыл буолан баран. Бу 2-нчи быһыллаах. Оҕо сааспын туолар, сыл оны бэлэхтээтим да. Коля, үс сыл аҕыһыммыт туолар, онно ити киһи бэлэхтииргин диэн дьаһайаар эрэ. 30 сыл кэппит тугун бэлэхтиэхпит. Ээ, бэлэхтиэхпит. Миэхэ оһоп буолуо. Да, ыксаатахпына харысхалы көскө ыытыаҕым. Ити мин оннугар иннигин. Били кино устубут сирдэригэр. Кинонан ыйын дьарыктанар, хоту иһиллэргэ ыйын сөбүлээтэ. Сылга ыытатын эрдэ. Сүрэҕин тэппэт. Түһэрбит солобуй. Сүрэҕи ханнык тэбиэтэр, ханнык кытылын сылка буруйда. Урут хаһан эрэ ханнык эрэ айаныттан олох Америкаттан да хантан да хаалбыт бачыҥка эбит тумаппыт таптыы көрөн онно наһаам сыырбыт эбит ситинник харысхалаан атаха киһиттэн күлбэккэ үөрбэккэ киһи хайдах эрэ һык гына түспэт буолбат Һэргэх баҕайы киһи итинник сэтэн биһи бүгүҥҥү биэрибитин итинэн түмүктүүбүт аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.